añăm asâo, añăm ĕk, añăm ĕk, añăm asâo, añăm blang, añăm krŏng, laih anŭn ayŏng anai măt pai mơguah, laih anŭn dưi a kâo, ayŏng anai măt pai mơguah, dưi a ba rai, añăm krŏng dưi a. Asâo, añăm ĕk, añăm ĕk, añăm asâo, añăm blang, añăm krŏng, laih anŭn ayŏng anai măt pai mơguah, laih anŭn dưi a thâo krăn, ayŏng anai măt pai mơguah, dưi a ba rai, añăm krŏng dưi a, yeah, yeah. Hai, bri anai, adoh anai. Anŭn, pĕ plăk hă? Hmâo mơ̆ lah. A i a, kâo hao tê đê, tui yua kâo hao lĕ. Tui. Bơ̆n nao đĕ rơ đĕ ka. Khoan đã. Bây giờ muốn xử lý bơ̆n nao sau đây đĕ ka. Để tụi nó đến gần thêm đã. Dạ, dạ, dạ. Cô này hết sức cẩn thận nha chứ. Ở đây là khu rừng này rất là nhiều bọn cướp thường thường xảy ra ở đây á. Anh họ bố đây ka. Thật. Anh họ bố đây ka. Thật. Anh họ bố đây ka. Con quay. Con quay được không? Ê, đi tiếp. Cái hết hồn. Đại ca, em thấy bên nó có ba người mang theo túi màu đen, hình như là chắc có đồ cổ trong đó ấy. Bây giờ tính sao đại ca? Có cướp hàng không? Có là xử lý tụi nó đi em. Dạ, dạ, dạ. Có người bắn súng. Bắn đi, bắn đi, có người bắn súng. Có người bắn súng. Có người bắn súng. Bơnun, bơnun anai. Bơnun anai. A, rai rai. Tơl yơh bơni wơ̆t rai. Ñu ƀu ta ƀu mă. Ƀu ƀuh tui yang a. Ta pơnăng tui lĕ hơtô mă. Mà có người không? Bây giờ chúng ta kiếm người không ra là bây giờ sao? Cái nước này mình không qua được rồi. Bây giờ em kiếm thử người đi, có người không? Giờ có hai người bên kia kìa, đang đứng ở hai trụ cây kìa. Ờ, đi, đi, em vô hỏi đi. Em vô hỏi đi. Ini lagi, ini lagi. Giơ tay, nhanh lên. Đứng dậy. Giơ tay. Giơ tay lên. Tŏk grê ƀơ̆ng ñăm blang lĕ. Ñăm blang. Anai kâo laĭ kơ ih. Kơ tui ƀô̆, dua kơ anai. Hă? Tui ƀô̆. Tui mĭn. Thâo mơ̆n ta. Tui soh ĕt. Gra hmâo mơ̆n hă? Hmâo mơ̆n. Gra dŭt prŏng dŭt anet hmâo soh, soh prŏng soh anet hmâo soh. Ƀing prăk mơ̆ ƀu kiăng ôh. Gra. Kiăng gra rơnă. Kiăng tui gih. Mơ̆ ôh, tơdah dua gih kiăng tui. Kâo pha dua gih gra. Mơ̆ tui. Ai, có hai thằng ta đi trước đi, em đi đây đó. Nhanh lên. Ơ, nó bị bong kìa. Ôi, grih čăk mơ̆ ih. Kơ phong thê thô phê. Đe ka bơnông phê lơ, Thái Lan. Không phải Thái Lan. Ñu ƀu anŭn. Ñu kiăng ƀơ̆ng anai lĕ anŭn. Ơ, khoai grih đi yơh. Em bảo nó là cứ theo đại ca. Lấy súng đi theo đại ca đi. Mang theo súng nhá. Ơi. Súng đâu? Đại ca, đại ca. Yuan lĕ kiăng súng dua lô anŭn. Hă? Nao nao. Rơka, rơka, rơka. Ƀơi anŭn đĕ đôč. Ƀơi anŭn kơ thằng thêm mơi thằng nữa. Ƀơi anŭn ñu lắm. Đi. Đại ca ơi, có thấy ba thằng kia rồi, chắc phải nói ba thằng kia là đang mai phục ở đường kia. Được. Anai yơh. Ñu hơdip ta nao. Yang prăk ôh. Hă? Tŭ ƀuh grat. Sung lô anai ba ba. Ƀĭ lui hă. Kia có phải là Nông Hàng không? Nông Hàng đây. Hả? Người từ đâu đến đây? Hả? Da trắng thế. Mê son đập thôi. Nói gì? Gì đứt cái tô blah lốt kì thế đây. Tŏk kơ mê son anai. Nah, nah, gih, gih, son anŭn. Kơnơ̆ng Đêga. Kâo ƀăng Đêga. Giết! Bắn! Quên bỏ đạn rồi Đêga ơi! Quên bỏ đạn rồi Đêga ơi! Chạy thôi! Hết đạn rồi. Hết đạn rồi Đêga ơi! Giết nó đi! Đêga chạy trước! Đêga chạy trước! Giết nó đi! Đêga chạy trước! Ê, mày có bị sao? Ê! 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 Tụi mày xuống đâu? Hey, tụi mày xuống này đâu? Cái súng bắn á. Súng đệt. Mơi ƀu thâo súng anŭn. Tụi mày dân tộc khổ quá. Không phải đâu. Đi về, tí nữa nó mà lướt tụi mày giết nó nhá. Nghe chưa? Tao cho tụi mày cái, nghe chưa? Rồi, được. Tao nói đây. Ta anŭn tah ƀing ñu. Ñu hmâo gra lu lah. Nah. Kơ mày đâu? Anh kiăng kâo đi hă? Mày nói cái gì? Tao không hiểu. Bah, Yuan nơ̆ng găng nơ̆ng kâo. Aduh. Ê, ang tơ tăk anai. Bruă yang ê yang, thâo hơget. Ñu ƀuh lĕ ta anai. Ê. Anai ngă anai anŭn. Ñu kiăng đĭ ñu tơngah. Kă krơi, bơrê. Bơrê, mĭn, anăm em kơ ñu klâo yơh. Wĭt, anai, bơl wĭt. Bơl. Wĭt, tơpĭt. Kơnơ̆ng, ƀu mơ̆n kă. Anai mă čar krong krong anai. Tơngah lăn nŭp biă anai. Lăn nŭp biă anai. Krong krong. Wah, hren anai kơ đuaĭ hren anŭn. Wah, sa dua klâo anŭn. Wah, tơngah krong, tơngah krong. Sa dua klâo. Ôi. Wah, anai mơ̆ng kâo quay ƀô̆ hă ñah ƀu kơ anai anai. Ơ, grih wa, sui. Sa dua klâo kă. Ñah kơ anŭn kâo, ñah kơ anai. Dah, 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 anai, anai, dah, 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 dah. Ñah kamera anai. Ƀu kơ anai. Kơ anai lĕ kơ. Lĕ kơ anai hă ñah kơ dah lĕ. Pă, pă, anai sui. Sa dua klâo. Tăm, kơ anai sui, tăm, tăm, tăm dah. Kơ anai, kơ anai. Hă? Kơ anai dah. Sa dua klâo.